हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य व्याकरणशास्त्रप्रवेशकक्षायाः चतुर्थं दिनम्। ओके, सो अत्र पाणिनीयव्याकरणस्य मूलग्रन्थः भवति अष्टाध्यायी। एतावत्पर्यन्तम् अष्टाध्याय्याः विषयं वयं ज्ञातवन्तः। तत्र अष्टाध्याय्याः स्वरूपं, अनन्तरं सूत्रलक्षणानि कानि, अनन्तरं सूत्रप्रभेदाः के सन्ति इति ज्ञातवन्तः। इदानीं लघुपरिचयम्। अत्र अष्टाध्याय्याः अपि उपग्रन्थाः सन्ति। तेषाम् उपग्रन्थानामपि वयं लघुपरिचयं वयं प्राप्नुमः। So this is a complete set including अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी इति सूत्रपाठः। अत्र उपग्रन्थाः पञ्च सन्ति। पाठः, गणपाठः, उनादिपाठः, लिङ्गानुशासनं, पाणिनीयशिक्षा। So all these 5 plus अष्टाध्यायी. The entire set is actually called as Paniniyam. Paniniyam means it includes all of this. And whatever we studied so far, the introduction, they are all of the Ashtadhyayi. So hope you are able to relate to the previous one. When we studied about the Panini, we also said the Paninehe Kriteyaha ityatra etani sarvani vayam drishtavantah. It's just a same list from there. So Ashtadhyayi we have completed. Atra lagu karikapi vartate. Ashtakam dhatupatascha ganapatastathaiva cha लिंगानुशासनम शिक्षा पाणिनीया अमीक्रमात्. So all these are actually called as Paniniya. Paniniyam is the Vyakarnam. All these are Paniniyas. Ashtakam, that is Ashtadhyayi, Dhatupata and Ganapatha and Linganushasnam, Siksha. All these are together called as Paniniya Vyakarnam. Again, the Unadi Sutra Patha is again part of Ganapatha as per this Karika. But we generally treat them as separate. So overall we have one Ashtadhyayi plus 5 Upagranthas, and there is one more called Pit Sutrani. We will ignore that as well for now. So we'll quickly have 2 minutes we'll spend and we'll try to understand each one of them. Astu Dhatupatah sarvepi vayam janimah. Atra Divisahasram Dhatavah santi. Tatra Dhatupate sarve Dhatavah uktaah santi. अत्र भुवादयः धातवः इत्यनेन भू इति प्रथमः धातुः भवति। भू इति भवति इति धातुः। तस्मात् आरभ्य द्विसहस्रं धातवः तत्र आवल्यां भवन्ति इति प्रथमं पूर्वमेव वयं जानीमः। अनन्तरम् एते धातवः औपदेशिकाः धातवः इति उच्यन्ते। औपदेशिकाः इत्युक्ते साक्षात् पाणिनिना उपदिष्टाः धातवः. So he directly told these dhatus. They are all औपदेशिक धातवः इति उच्यन्ते. अपरः भेदः अपि वर्तते। आतिदेशिक धातवः इति केचन सन्ति। ते धातवः साक्षात् पाणिनिना न उक्ताः, परन्तु ते धातवः निर्मिताः भवन्ति। उदाहरणं जिगमिष इति जिगमिषति इति वयं जानीमः। अत्र गम् इति मूलधातुः भवति, परन्तु जिगमिष इति आतिदेशिकधातुः निर्मितः भवति। अत्र सन् इति कश्चन प्रत्ययः, तेन जिगमिष, जुगुप्सा, अनन्तरं जिज्ञासा एवं धातवः निर्मिताः भवन्ति। ते धातवः आतिदेशिकाः इति उच्यन्ते। परन्तु अत्र धातुपाठे औपदेशिकानामेव आवलिः भवति। तेषामेव संख्या 2000 अस्ति। ओके, एंड अग्रे 10 गणाः भवन्ति। तत्र अंतर्गणाः अपि भवन्ति। सो इट इज एक्चुअली ग्रुप्ड इन 10 मेजर गणास, and each ganas there are again subset of small ganas inside that. But all this just for information purpose, I think most of you know already, like there are 10 ganas. And Antarganas may be something new, but we don't need to worry at this point. Agre udaharanam bhusattayam dukring karane. So etadrshमेव धातवः तत्र भवन्ति. So अत्र प्रथमं रूपं स्वरूपं कथं भवति? भू इति धातुः, सत्तायाम् इति तस्य अर्थः भवति। पुनः दुःखी इति धातुः, करणे इति अर्थः भवति। So this is the way the entire dhatu pata will look like. All 2000 dhatus are listed in the same way. The dhatu plus the artha. So bhu sattayam, dukring karane, and all these are listed the same way. And again
Dhatu kramaha nati mukhyaha. So nobody memorizes the entire dhatu pata in the same krama. They just remembers all of them, but the krama is not very important. Even if you read Dukrin Karane first and Bhu was the last dhatu, nobody cares about it. Agre अर्थाः भीमसेनेन अन्तर्भाविताः. अत्र यः अर्थः दृश्यते भूसत्तायाम् इति सत्तायाम् इति अर्थः दृश्यते, सः अर्थः भीमसेनाचार्येण योजितः भवति. प्रथमं पाणिनिना तु साक्षात् भू इत्येव उक्तमासीत्. भू डुक्री इत्येवमेव धातवः उक्ताः आसन्, परन्तु भीमसेनाचार्येण तत्र प्रत्येकं तत्र अर्थाः अपि योजिताः अभवन्. अतः भूसत्तायां डुक्रीकरणे इति रूपाणि भवन्. अनन्तरं there are again 3 versions of the dhatu pata. Kshiratharangini, dhatu pradipah, madhaviya dhatu vritti. So there are multiple versions of dhatu pata, but the reason is, of course, we don't get the original one from the Panini, so it's all built and we have 3 versions, and most of them are equally having the 2000 dhatus. Only few dhatus here and there it will differ. That's why we always say it's upa dvisahasram dhatus, because we don't know the exact sankhya. So that's a dhatu pata, and the next one is a gana pata. Atra shabda gananam avalihi atra bhavati. Atra 260 ganas are there. So what are ganas? Udaharana pashyamaha. Atra sarvadini sarvanamani iti ekam sutram. तत्र सर्वादीनि, अत्र सर्वादि इति एकस्य गणस्य नाम वर्तते. सर्वादि इति एकः गणः. कः अर्थः? तस्मिन् गणे प्रथमः शब्दः सर्वशब्दः इति अर्थः. अतः सर्वादि इति गणे सर्व, विश्व, उभ, उभय, इतर एवं भिन्नाः शब्दाः भवन्ति. अत्र प्रायशः 35 शब्दाः भवन्ति इति मन्ये. सो 35 शब्दात्मकः गणः सर्वादिगणः. तस्मिन् गणे सर्व शब्दः प्रथमः शब्दः. So always the ganas are the group of some words or a set of collection of words generally called as gana, and the name of the gana generally will be the first element of that collection plus adi. If it is sarvadi, the first element or first shabda of that gana is sarva shabda. So sarva plus adi sarvadi, that's a gana nama. So there is no separate name given for that gana. It's overkill. So we always take the first element of that each collection and we name that gana with that name. For example, previous one also, bhuadayaha dhatavaha. The bhuadi is the dhatus. The bhuadi means bhu and adi. The bhu and others are the dhatus. The same way, sarvadi means the sarva and others. Okay, sarvadi, sarvadini, sarvanamani. Sarva and others are actually called as sarvanamas. So we generally know asmat, ishmat, tad, etad, others, idam, all these shabdas, they are all under this gana, sarvadini. And again another example, shakandvadishu pararupam vaktavyam. Atra shakandvadi, that's again another gana which contains around 8 to 9 words in it. But we are going to study all of them in detail later. But these are just examples to understand what are ganas. And these are not ganapata is nothing to do with any Veda ganapatas. It is completely a gana is a group of words, and they are very much related, very much needed for Ashtadhyayi. The reason they have grouped these because they have some special rules applied for these set of words. Like for all the sarva shabdas, the Bhagavachanam Pumlinga shabda will have ekara, like a sarvaha will not be there. Like a balaha, balo, balaha, sarvaha, sarvo, sarve iti bhavati. Tatra ekaraha bhavati. So ekara will generally come only for sarvanama shabdas. So Panini makes a rule like sarvadini, sarvanamani, and all the sarvanamas will have ekara at the Bhagavachana form. So it is just to simplify or apply a special rule for set of words. That's the reason we have ganas, and the ganapata list all the ganas in that which are used in the Ashtadhyayi. Total 160 ganas are there. Atra ete ganaha paninina eva nirmitaha iti manyate. Astu agre unadi pataha. Astu unadi pataha itukte
अत्र एकः पक्षः वर्तते व्याकरणशास्त्रे सर्वे शब्दाः धातुजाः इति उच्यते. So all the shabdas are produced out of dhatus. That's a paksha. And there is another paksha. They say not all of them, maybe 99.9 are produced by dhatus and few are not by dhatus. Okay, but those who accept or those who take the paksha of sarve shabdaha dhatujaha, there are few kechana shabdaha ashtadhyayi sutra dwara nirmatum na shakyante. So there are few words they cannot be derived through ashtadhyayi sutras. So though we say it's a sampurnam asti iti vadamaha, tadanim api ashtadhyayi sutraihi sarvesham shabdanam api nishpattihi kadachit na bhavati. अतः उनादि सूत्र पाठः भवति. तेन किं भवति, तादृशानां येषां निष्पत्तिः अष्टाध्याय्या न शक्यते तादृशानां शब्दानां निष्पत्त्यर्थं सूत्राणि उनादि पाठे भवन्ति. सो उदाहरणमेकं पश्यामः. कृवापाजि मिस्वादि साध्यशुभ्य उण् इति सूत्रम्. अत्र वायु इति शब्दनिष्पत्त्यर्थम् एतत् सूत्रं प्रयुज्यते. अत्र वायु इति प्रसिद्धं पदं वर्तते, परन्तु तत् पदं तु अष्टाध्यायी सूत्रैः निर्मातुं न शक्यते. तथैव कृ इति तत्रकारु, वायु, पायु, जायु, अनन्तरं स्वादु, साधु, आशु, एते शब्दाः एतेन सूत्रेण निष्पादिताः भवन्ति. So all these are very quite formal. Like a swadu is a very well known shabda. Sadhu is, we use it very frequently. Sadhu and asadhu. The sadhu shabda is again from this sutra, and ashu and vayu is again another one. So like that, there are many such words which are not derivable by ashtadhyayi sutras. So we take the help of unadi sutras to derive such forms. तर्हि अत्र पाणिनेः मतं किम्? अत्र उनादिसूत्राणि सन्ति, उनादिसूत्राणि केन विरचितानि इति प्रश्नः भवति चेत् तदानीं केचन वदन्ति पाणिनिना एव उनादिसूत्राणि विरचितानि इति केचन वदन्ति, केचन तु अन्यैः वैयाकरणैः एतानि सूत्राणि विरचितानि इत्यपि वदन्ति. परन्तु सामान्यतया सर्वैः सामान्यतया अङ्गीकृतं किम् इत्युक्ते पाणिनेः पूर्ववर्तिभिः वैयाकरणैः निर्मितानि सूत्राणि उनादिसूत्राणि इति उच्यते. तत्र उनादिसूत्रपाठः केचन वदन्ति शाकटायन इति वैयाकरणेन निर्मितः अस्ति इत्यपि केचन वदन्ति. अतः सामान्यतया पाणिनिना न निर्मितानि इत्येव अङ्गीक्रियते, परन्तु पाणिनेः अनुमतिः तत्र वर्तते. अत्र पाणिनिः स्वयं सूत्रे एव सः वदति उनादयो बहुलम्. अत्र उनादिसूत्राणि यथा अवश्यं तत्र तत्र प्रयोक्तुं शक्यन्ते इति पाणिनिः एव सः वदति. अतः तेन किं ज्ञायते, पाणिनेः अनुमतिः अस्ति उनादिसूत्राणां प्रयोगं कर्तुम् इत्येव अत्र अस्माभिः ज्ञातव्यम्. So the very high level is Ashtadhyayi Sutrams are covering almost all the words in the Bhasha. But still there are few words, they are not derivable. But as per some paksha of sarve shabdaha dhatujaha, that paksha says that all the shabdas are actually derived from dhatus. That's what that paksha says. But if you take that paksha, the ashtadhyaya doesn't fit that, because there are few shabdas are not derivable from dhatus, because there are no sutrams or there are no pratyayas for such shabdas. So tadani munadi sutra pataha agacchati, tatra tadushanam shabdanam api प्रत्ययाः प्रोक्ताः सन्ति. अत्र उनादिसूत्रपाठस्य अनुमति पाणिनेः अपि वर्तते इति ज्ञातव्यम्. पुनः तत्र उनादिसूत्रपाठस्य संस्करणद्वयं वर्तते. सो देयर आर टू वर्षन्स् ऑफ उनादिसूत्रपाठ. पञ्चपदी इति तत्र प्रायः पाणिनिना एव विरचितः अस्ति इति केचन वदन्ति. पुनः दशपदी इति पाणिनेः प्राक् आसीत् इति उच्यते. So again, all the Aitihasika topics are actually still not very clear. It's we always will have multiple matams and pakshas. We just have to understand that this exists. That's what we need to understand at this point. Anantaram kvachit Shakatayanena api Unadisutrapataha likitaha iti drishyate.
Okay, so this is about Unadi Sutra Patha, and quickly for the next one, Linganushasana. Astu Padalinga Nirnayah Anena Shasnena Kriyate. So Padasya Kim Lingam Bhavati. Atra Ashtadhyayi Dwara Pada Nirmanam Pratipadika Nirmanam Tatsarvam Bhavati. Tadrushasya Nirmitasya Pratipadikasya Kim Lingam Bhavati. नोचेत् पदस्य किं लिङ्गं भवति इति ज्ञातुं लिङ्गानुशासनस्य प्रयोगः कर्तव्यः भवति. तत्र पुनः 189 सूत्राणि तत्र भवन्ति. तत्र पाणिनिना न विरचितः इत्यपि उच्यते. सो दिस् इस् अगेन् नाट् रिटन् बै पाणिनि. उदाहरणं तिन्नन्तः इति एकं सूत्रं. तिन्नन्तः इत्युक्ते तत्र तिन् इति कश्चन प्रत्ययः भवति. भावार्थे अयं प्रत्ययः भवति. उदाहरणं भज् प्लस् तिन् भक्तिः इति भवति रूपम्. अनन्तरं युज् प्लस् तिन् युक्तिः इति रूपं भवति. अनन्तरं शक् प्लस् तिन् शक्तिः इति रूपं भवति. सो एवं भक्ति शक्ति युक्ति एवम् एते शब्दाः, अनन्तरं कृति, एवम् एते शब्दाः तिन्नन्ताः शब्दाः इति उच्यन्ते. अत्र तिन्नन्तः इति सूत्रेण किम् उच्यते? एते शब्दाः स्त्रीलिङ्गशब्दाः इति अनेन सूत्रेण उच्यते. So all the shabdas which are generated or derived with tin pratyaya, they are all feminine forms. That's what the sutram says. अतः भक्तिः इति स्त्रीलिङ्गरूपं भवति, युक्तिः इत्यपि स्त्रीलिङ्गरूपं, कृतिः स्त्रीलिङ्गरूपं, एवं सर्वे तिन्नन्तरूपाणि स्त्रीलिङ्गरूपाणि भवन्ति. तथैव अपरमपि उदाहरणं ऋकारान्त मातृ दुहितृ स्वश्रु यातृ ननान्तरः. So all these matru duhitru swasru yatru nanandru. So these 5 words they stay as rikaranta shabdas even in the feminine even in the strilinga also. So generally kartru iti rikaranta shabdah vartate, tasya strilingam kartari iti bhavati. Punaha datru दाता दात्री दात्री इति ईकारान्तं श्रूयते. परन्तु एते पञ्चशब्दाः सन्ति ऋकारान्तशब्दाः. ते ऋकारान्तशब्दाः स्त्रीलिङ्गे अपि ऋकारान्तशब्दाः एव भवन्ति इति उच्यते. ततः एव तत्र मातृशब्दः ऋकारान्तशब्दः भवति. नो चेत् मात्री इति किञ्चित् अन्यत् भवेत्, तद् मा भवतु इति कारणेन एतत् सूत्रं तत्र भवति. अस्तु, एतद् लिङ्गानुशासनस्य लघुपरिचयः. And पाणिनीय शिक्षा वर्णोच्चारणस्य तथा वर्णोत्पत्तेः च शास्त्रं भवति. कथं वर्णस्य उच्चारणं कथं करणीयम्, अनन्तरं वर्णस्य व्युत्पत्तिः कथं भवति, तत्सर्वम् अत्र पाणिनीय शिक्षायाम् उक्तं वर्तते. अत्र इयं शिक्षा तु ऋग्वेदीय शिक्षाग्रन्थतः प्रणीता इति उच्यते. So this is actually taken part of from Rigvediya Shaka. That's what it's assumed. अत्र पाणिनिना न विरचितः इति उच्यते. केचन वदन्ति पाणिनेः शिष्याः एतां शिक्षां विरचितवन्तः इत्यपि केचन वदन्ति. And it includes 61 shlokas, and the example अष्टौ स्थानानि वर्णानां मुरः कण्ठः शिरस्तथा जिह्वामूलं च दन्ताश्च नासिकोष्टौ च तालु च. So there are 8 sthanams of varnas: the uraha, kantaha, shiraha, jihvamulam, dantaha, nasika, and oshta, and the talu. But this is just an example. We'll not try to understand the meaning of all these things. These are just example. But we are going to study the relevant things in our subsequent sections. But in all, high level is all these, whether it is written by Panini or not, it doesn't matter. But all these actually help us to understand or apply the Vyakaranam much better, and it also helps with Ashtadhyayi. So these are all actually called as Upagranthas, and all together actually called as Paniniyam.
Paniniya Vyakaranam means all of them what we have seen. Ashtadhyayi, Dhatupatha, Ganapatha, Unadi Sutrapatha, and Linganushasana and Paniniya Siksha. And all these are together actually called as Paniniyam. Okay, so any questions so far? गणपाठः महोदय तत्र सर्वनामाः सर्वादि something you wrote no that सर्वादीनि सर्वनामानि right so that 160 or 260 ganaah whatever is said here that is upagana I think or ganapatha only is included. No, sarvadini sarvanamani. No. No, they ganaha dhatu ganaha. They are all the dhatu ganas. These are not dhatu ganas. So these are just shabda ganas. Is it nothing? No, it's not related to dhatus. The one example is Sarvadi is one such example where all the Sarvanama Shabdas are actually together kept and that Gana is actually called as Sarvadi Gana. Like that we have 260 Ganas. हरि ओम महोदय तत्र उनादिपाठः इति तत्र उन् इति प्रत्ययं वा अतः धातु तत्र भवति तत्र उनादि सूत्रपाठे प्रथमं सूत्रम् एतदेव क्रिवापाचि इति सूत्रम् अत्र एतेभ्यः शब्देभ्यः उन् इति प्रत्ययः भवति अत्र अस्मिन् पाठे प्रथमः प्रत्ययः उन् इति प्रत्ययः इति कारणेन उन् आदिः येषां सूत्राणाम् अथवा येषां प्रत्ययानां सः पाठः उनादिपाठः इति उच्यते तत्र प्रत्यय एव आम् प्रत्ययः आम् So this example, the unadi, this un is a pratyaya. योजनीयं तत्र एतत् सूत्राणि कार्यं करोति सम्यक् नावगतं किं न तत्र उनादि प्रत्यय यदा धातोः लगाने तत्र योजनेन एतत् सूत्रं कार्यं करोति वा No, this is one Unadi Sutram. Like this, we have many Unadi Sutrams. And this Sutram says, for these dhatus, we get Un Pratyaya. And like that, similarly, there are multiple Pratyayas were actually instructed in the Unadi Pata. Am. Anya Niyamaha, Anya Shabdaha, Anya Pratyayaha Bhavanti Tatra. अस्तु एकैकं तत्र पृथक् पृथक् भवति सूत्रमध्ये आम् तत्र प्रथमः प्रत्ययः उन् इति प्रत्ययः अतः उनादि इति उच्यते अस्तु महोदय धन्यवादः अद्यतनः संक्षेपः भवति सूत्रप्रभेदान् वयं ज्ञातवन्तः विधिः नियम अधिकारः इति तत्र विधिः एव वस्तुतः कार्यं करोति नियमः तस्य निषेधं करोति अधिकारः इति प्रकरणस्य संक्षेपरूपेण प्रकरणे किम् उक्तं भवति किं कार्यं भवति तत्सर्वं संक्षेपेण तत्र अधिकारसूत्रे भवति अधिकारस्य कार्यं तस्य व्याप्तिः सम्पूर्णप्रकरणं भवति इत्येव तस्य आशयः पुनः तत्र अधिकारसूत्रस्य अनुवृत्तिः प्रकरणे सर्वत्रापि भवति अनन्तरं पाणिनीय व्याकरणस्य उपग्रन्थान् वयं ज्ञातवन्तः तत्र धातुपाठः उनादिपाठः गणपाठः शिक्षा अनन्तरं लिङ्गानुशासनम् एवम् एते पञ्चग्रन्थान् ग्रन्थानां वयं लघुपरिचयं वयं प्राप्तवन्तः अद्य एवं वयम् अस्तु धन्यवादः वयम् अग्रिमकक्षायां मिलिष्यामः